Hello guys, welcome back to my channel. Tunin video khat ana sem u hitin. Video sem kha lou lou jong asot tan, kum keh lang lhing ding tan. Ajeh chu kiboi ji val. Gamdang a kium lai chu hile, time pass na dinga chu video hung kisem ji ahin, tua hi in lang kahung doh tah jeh in video jong akisem man ji ta ahin. Hijeh chun, neina hethem uvin lang, viewers ho koma ngaidam kahin thum in, ajeh chu in langa kium le chun kiboi val jing, toh ding tham ding tam intin, chujeh a chu video chu hung kisem man lou ahin, hijongle tuni a pat na hi video ina sem pan ji diu ahitai ti chu viewers ho koma kahin hetsah hintin, tuni a hi ipi bol diu ham tile, hiche, melei themkhat kahin bol in, hiche hi in vet vet jing ji diu ahitai season sea. Hiche tuni a hi, ka thilto ho hi apat a pat a chu, atuni a pat a chu video sem ding, vlog sem ding kati le kahin bol man poi. Ajeh chu ka tha jong ana se hitan na, tuni a hi athah beh a kahin pat ahin, neina vetpeh kit uvin ti chu kahin tepna hiuvin, viewers ho koma ban le, tuni a hi, be katu chu ajam tan, ajam phat tan, hijeh a chu ajamna ding tuni a kona hi kahin sem ding, video ina vet ji ji diu ahitai le. Hiche hi le video hiche ho hi kakeh chai hitan, chulai ho kahin keh ding ban le kahin sem ding lou lai hi, ipi ipi katu em in vet diu ahitai le. Chulai sese hile, hiche ho hi Menar Brandy ahin, chulai sese hi. Chulanga keh lou lai tabang ho toh khan hi. Hiche hi, be kati ho chu ajam phat tan, tulai kadam lou le, lou kache khat ahin, be ho hi ana jam phat gam tan. Ipi be ham vang kahepoi, ken jong hiche hi. Langchan a katu ahin, ana jam phat gam tan. Kadam lou kah a be ho hi ana jam phat gam tai, kathilto ho hi hoinam ve uvin, guys. Dong chat chat ni ipi be hi jong kahepoi ken. Hiche hi ahin. Ban le chulai hi malcha katu in. Malcha jong hi hiche nim cha cha hi nalai in. Chulai hi line thum bou katu hi. Chulai toh hin. Hiche lai katu ahin. Malcha. Anim thei nalai in, aban le chulai hi changnam, changnam ahin ipi kiti ham kahepoi. Ajeh chu changnam a kamo he jing ahin. Ajung pumpum a kine te ho hi, abon bon a. Aban le, chulang kana ve kit u hitin. Chulai hi khat katu ahi e. Belai lut. Che, badam ti ho khu. Chulai katu ahin. Ana sang thei tho tai. Chulai ho vang hi ipi kahin tu dem kahe naipoi. Tu ding chu aphat lhim phat le kahin tu ding ahin. Dah ding kitu dem, ipi kitu dem kahe naipoi. Kalou hi, hiche hi e. Chulai chan hi. Lai, a eng thim thim a, chulai apat na khu. Langchan hi ahin. Chulai ho, chulang. Akimu chan chan hi, hi, chulanga satin kikoina kom chan ho kichan toh hi. Chulanga hi mai katu ahin. Kadam lou kah a chu lou kipha lou. Che farm mai ahin. Ana hoi thei dan masa chu hal kape ahin. Chulai lah hi katu ahin, aham kahin thot ding ahi e. Tuni a pat na vlog in vet vet ji diu ahitai. Chulai mai toh katu in, aban le changmai ho chu, hiche ji tam le. Changmai ang katu in chulai hi. Line a kahin tu ahi o. Abon a, hiche hi ahin. Hiche hi. Ajam phat got gam tan, changmai jong kaha tu thim in. Vlog a ina vet vet diu hintin chulang sese. Line a katu ahin, line one, two, three, four, five. Five a six a katu ahi line. Hiche hi ajamna hoitah a kahin sem ding hintin. Chulai hi le ipi be ham kahet kit lou. Line katu a. Ka u in, aham, ana bo, kadam lou kah a chu. Ka u te, ka chate, kiti le, ka u chate ho, ka chate ti le ma hitai. Ana bol uvin aham. Hiche hi abon a ana bol u ahin tua hi. Ahoi thei lheh tai. Ipi be hi ang kihe lou, hivang a chu katu ahi. Be hi chi thum ahi o, guys. Chulai ho hi, ajam ho hi chi khat ahin. Ban le, chulai ho hi chi khat ahiuvin. Chu hi chi khat ahi kit ve chi kahe poi. Apa ang um tai chi. Apa ang um tai. Chu hi chi khat hi kit na. Ban le, chi mena lei ahin. Mena lei hi hoi thei tho ta he. Ban le, chulanga hi chi khat hi kit ne o. Chu hi. Chu be ho hi. Achom hi kit. Be ho hi kibang thim thim soh kei. Ban le, chulanga hi kolbu katu ahin, kolbu ang hi. Ipi ti ham. Akeh duh da lou toh kilou. Te, alung um kit ta na hi kolbu. Alung. Lou kap ngai tai. Kolbu lung. Chulai hi. Ban le mai ang hi. Apam pam a jam dinga katu ahin chu hi. Ana hoi thei tai. Lai lou pam pam a hi hung jam ding. Mai kolbu hi. Lou pam pam a hi kagol phei peh hi chulanga tai. Bon ai. Abol phat tah a chu vlog kahin bol bol ding hitan tin, tuni a pat a viewers ho jong nei na nga ham ham ji diuvin kahin tem uvin. Chulang hi mena, lai la ang hi mena kitu ahin na, brandy kitu ahin. Akitu lai a hi nisa saval, kanu in atu ahin. Kanu tu ho hi brandy ho hi ipi ti ham. Ahoi beh ahi e. Sat lai tah a atu jeh a. Chu ahi a. Akeh keh vang hi hoi thei na. Ahivang a tamjo thei ta. Chulang ho mi lou ahin. Kani lou. Che. Kakimat mat u hitan tua hi. Kahin toh pan kit tan na. Ajeh chu kachang a kakon ahin. Video jong hi kahin lah thei lou ding ahin. Abang bang a kahin sim ji te hi. Nei ne thim vin lang. Melei hi, hichu hoi hitai na. Aban la lou tam a tam hi guys. Nikhat kahin chut ding o, lou ho hi. Kon ipi pi tu am. Mi a vang hi ga gam a pa gam hitai ajeh chu. Kei, atu phat lai a chu in kasah u toh hile, kabui val a. Kijeh na chu. Kakon man ji lou, mi tu nung hoa, mi a pa gam hitai vang a, aya tua hi tibep nalai jeh chu. Kibui val na. Nei ne thim vin lang, tua hi, chu hi kahin keh kit ding. Kahin keh chai phat le na ve kit tau te le ajeh chu kachang kahin, video kila thei poi. Kahin keh chai phat le, ajamna chulai ho bel a ho kahin sim ding. Ban ban a hin vet ding tai. Okay guys, kahin bol chai tan. Che kahin bol chai tan. Chu ho, akan ding ho ahin. Chu hile, akhum ding ho ahin. Chulai hin, nang aum hin. Che, nang a hi kahin kan ding ahin. Chulanga ho, kahin bol ding. Aban le video ana ve tau te le. Chu hi langa kahin lhoh phei ding. Okay, tua hi, chu hi, kahin phu pan ding tan. Chulai hi, chika de de a kaphu ding. Ajeh chu, mol ikhat lou ding ahin, tam lou ahin, kahin phu ding. Tua hi, lai hi ban ban a kahin bol ding, na veu te le. Nang chan ho kahin bol ding ahi. Guys, kahin sim in, kahin sim chai got tai le, chu hi, hiti kahin sim ding. Line khat na hi, be hi a line line a katu hin na. Hiche mol kasim khat khat na ding a kahin bol hi e. Ipi ti dem kei lou. Ajeh chu a line jouse, a be jouse a mol i jam a le goli uva ling tin. Chujeh na chu hiche teni hi, chutoh hiche hi, hiche lai lai na jam ding, ban le hiche teni khat lai na jam ding a kahin bol hi e. Lal chule um tho. Kahin sim chai deh deh tai. Sim ve uvin. Tho tabang a ka tho hi jeh chu a sai sai a ding ahi jeh na chu. Yeah. Guys, tuhin kahin bol chai tan, tua hi be ho hi iti jam doh sah diu ham tile, chu hi na, chu thing ho hi hita hi bol diu, chulai hita hi jam doh sah diu hi. Ajeh chu akisim vang a, iti kisim vang a hi. Mol hi sang ahin. Chilai hoa hi in jamsah diu tai le. Ahi. Abona hi. Chi hiti kibol ding. Chu hi. Hita hi kijamsah ding. Hita hi. Ban le, chi chu hiti kan bol ding. Kabol chai lang le, ana ve kit tau hite le. Hello guys, tuhin kahin chai kit tan chu hi ajam jam na dinga kan jamsah chai hitan. Chu hi hiti. Chu tabanga hi jam jam na dinga kahin jamsah chai hitai. Anal tho tai le. Vet nal tho tai. Lang pat na hi ka vet le vet tha. Vet nal tho tai. Jing chu hi ahung pah kun lang le, ban le. Hoitah ahung jam lang le, ina vet kit diu hintin. Ban le tua hi, chulanga ho. Chulanga ho. Mai aham bot kit tau hite le. Tua hi mai ham ibol kit diu hi. Chu hi kichai hitan. Tuni a dinga, hichu a dinga kichai hitan tua hi. Mai ham chulanga ho kabol diu hile. Phungvu toh. Malcha hong jo le malcha hong hi. In phungvu diu hi o. Guys, tu chun go ahung ju in, go ju chai chai a chu, pe khat tho tho, kabol tho tho hi in, go ju sunga chu. Thil ho kaham vu, jo kasei ma banga chu, mai kaphung vu a, ban le, hal kan pi hi e. Go ju chu, anop dan chu hing sat sat ji. Kan bol tai. Va di tai choi. O, hiti kabol a. Hal kakoi a lei kavu khum e. Ajeh chu. Asunga hi hiti hi koi a le. Hal hi di va hi in. Aphung vel vel ho hiti kabol ai tai. Nga kibol man lou di. A Monday ni lang le. Aham, abona in abol doh hitan, tuni kah a dinga chu, hitia hi kabol hi. Kabol dan chu khatvei. Kave o hitale, khatvei. Chu hi changmai keh hin na. Hiti hi kibol a. Man le, hitia hi. Avel kabol hi Monday ni lang le, alhingset na kibol di hitan. Hiti hi, kilei chu ma, aning, tutu lou le, tem dan u. Tutu na chu, aning ho lei chu ding. Chu hi, aphung kivu pei pei hi, aban le, tua hi, hal chulai hin aum in, hal jong hi, kan koi le, tam koi lou di tua hi. Avel a hi tham kha kha hiti koi ding. Ban le, vu khum di tai. Hiti kan bol a. Abona kan bol chai tai le. Lang sisi abona kan bol di in, kachai lang le, kan vetsah le tai o. Ajeh chu kachang kahi in, video kile thei poi. Finally, kichai na e. Kichai na e, ten. Dam na chu. Kong chi e. La lang tain. Tuni kana toh he, se toh hin. Cho toh ban le. Mai kaham pu a ban le. Changmai toh. Alhom hilou hi. Tam a tam thei. Guys, si, guys, tuni kabol chu. Kei jong nen te. Ka sandal hi ve vo. Nal val jing e. Cho hi. Kabol ho chu. Changmai. Cho. Hitia hi kapia. Hal kapia, kavu khum tin. Kaphung pu pei pei cho. Cho nga ni dim. Lang chan kai hui ban le. Mai hi. Cho hi hi na lai e. Ana tem den gam ta cho. Kana i khat mo vala. Kidam mo pa lou kiphak lou na. Cha cho ana tem den in. Nisa. Nop dan cho. Nisa lhum di tai. Guys, tua hi in kakile di tan, toh toh di katong chai tan na. Nidang le ana kimuto kit tau hitin. Chulai lou mama kahung kon ni le. Kimuto kit diu hitan tin. Ban le. Toh di dimset in na. Toh di jouse chu in toh diu hin tin. Lai a bon a um hin ban ban a. Toh di chu a next vlog phat le ana ve kit tau hite le. See you on next video, nabon uvin, damsel sel uvin lang. Next video ana kimuto kit tau hite le. Bye bye.